Nice one! Tatlo! Oh, nice Ogos. Oh. Pumasok si Treyang. Yun, ganda. Grabe naman yun. Praktisado. Galing sa apat. Lamang ng 5. Apat pala, 4. Grabe naman yun. Uy. Nice one. Grabe naman si Agoy. Sana bumaba ka, Agoy, paano? Nice one, gumante. Tatlo. Nice one. Apat uli. Augustus. Ray. Nakuha. Yun, Ray again. Nakuha uli. Oy. Sini. Oy. Grabe naman yun. Nice try. Kung alin yung aking hindi ko nga malaman kung alin yung aking i-highlights eh. Puro oh. Apat ang lamang. Augustus. Yun. Takbo na daw, takbo na. Foul daw, foul. Kot ka ako sinil. Yun. Ang galing. Augusto 7 fouls. Galing. Nice one. Pero sa Kagoy. Yun. Pucha. Galing. Dumidiskarte. Nice one. Malakas. Nice one. Grabe naman yun. Grabe naman, Agoy. Ano mo na? Tingin naman, Agoy. Saan? Seryoso? Change court. 3. Lamang pa rin ang West. Ayun, ganda. Isa pa sir. Yun. Isa pa. Ay. Huwag na kayo magtipon-tipon sa loob. May agustos na eh. Okay nga. Huwag na kayo sa loob. May agustos na sa loob eh. Yun. Dumidiskarte. Yun. Isa pa. Augustus, 3 points.
Nice try. Ay puta! Grabe naman yun. Hinugot. Apat daw ang lamang, apat. Dito kay Jenner para marinig yung sigaw natin. Oh, sige, sige. Dito ako sa ano, Parang tagay. diskarte. Ayan na. Ayan na. Jordan, gumagawa. Agoy! Agoy! Pucha! Oh, goy, shoutout naman dyan. Sana, seryoso. 5. Open. Ay, grabe talaga. Sobra Gra- na yan. Sobra ng galing yan, Insan. Grabe. Sobra na insan yan. Sobra na. May diskarte. Double. Agoy, habang nanginginig si Agoy. Diskarte. Yun. Putay na! Oy. Last. Oh, bantay, ibabaw. Huwag na kayo masyadong mailalim. Yun. Ganda. Puking ina. Nice one. Apat. Oy. Grabe naman yun. Uy, agoy! Agoy! Pucha! Oh, kapos lang. Foul. Dirang kita tubig. Apat pa rin ang kalamangan ng East. Grabe naman sa pasa yun. Yun ang sinasabing ano. Palit! Ginarap. Yun. Apat pa rin ang kalamangan ng East. Agoy! Grabe naman yun. Galing, sakto. 3 na lang. Humahabol ang dayo. Humahabol ang dayo. Grabe naman sa pasa yun. Naman nun. Angat-angat kayo. Ano pa naman yan? Trainer. Sana. Abo! Grabe naman yun, pinsan. 5. 6-1. Nakadalawang sunod eh. Agoy, angat-angat ka na. May agustos na dyan eh. Hindi pala kaya. Agoy! Grabe na yun, pinsan. Sobra na yun, pinsan. Acting ka na naman. Grabe talaga si Agoy. Yun, open. Kapos. Sir, nilumoy na? Grabe naman yun. Paano yung Agoy eh? Pinapasahan eh. Dapat siya lakat dito. Diskarte. Augustos. Oy, huta. Fade away. Pucha. Ni-rebound ng matanda. Grabe na yun. Sus, grabe sa pwersa. Grabe sa pwersa. Shot! Shoot! Shoot it. Nice one. Oh, nice try. Treyang. Kapos pa rin. 2. Yun. Same ball. Treyang. Galing. Shoot na naman.
5 na lang. 5 na lang, pinsan. Grabe naman yun, binangga pa. Treyang, kapos. Diskarte. Tira. Open shot. Hindi masyadong pera para laro. Yun. 9. 9-2. Ayan na. Nagmamadali. Sus, grabe. 7. 12-19. Another 3 points. Grabe naman yun. Shoutout muna dyan. Sus, kaway muna, kaway. Grabe. Bumawi. Uy. Bumawi. Sablay. Si Agoy naman ang Turn around na yari na naman yan. Yari na naman yan, pinsan. Turn around na naman. Ay, grabe. Grabe. Step dad yun, step dad. Kuwang-kuwa yun. Nakasumpay. 12-1. Shot. Nice. Isa pa. Ganda, lakas. Lakas. Kinaliwa. Grabe naman yun. 10 ang kalamangan ng East. Treyang. Yun. Nice one. 8 na lang. Ganda, open. Nice one. 7 na lang. 7 na lang. 7 na lang. Ayan, puta, Treyang, galing ka Treyang. Pinasa na naman, oh. Bal. Bakit? Ano yung kamay niya? Nampas yung kamay. Nadali. Master Junior kayo naman. Ay, hindi kayo naman. Masakit yung aking ano. Ako'y tumakbo nung Sunday eh. 22-15 ang score. Ang bola sa West. Daniel, grabe naman yun. Yun lang. Uy, Agos! another one. Agos! Ayan na. Agos! Shot! Shot mo! Pinalayo ko pa! Dos. Galing. Bato! Ayun ang mga gustos. Ang luwag-luwag. Nice one, Daniel. Oh. Dalawa na lang. Wow, bali mo lang. Grabe naman yun. Agoy. Grabe naman yun. Nice one. Humahabol ang dayo. 4 na lang. Yung 10 naging 4 na lang. Grabe na yan. Grabe na yan, Agoy. Alak ka. Sayang yung mga double triple mo. Kasi lumag yung ulo nyo. Jump! Kita mo. Dumidiskarte. Oh, jump! Hindi na. Ako! O, dalawa. Agostos! Nice one. Another dos. Ang score 2-0. Ang dating 10, dalawa na lang ngayon.
Mahigpit ang mahigpit. Ngayon, 0-2. Ah! Alam ka! 0-2. Oh. 22-20. Pasa na Agustos! Grabe na yun, insan. Seryoso na si Agoy. Yun. Woo! Woo! Isa na lang. Seryoso na si Agoy. Kasi yung 10 naging 2 na lang. Ah. Ito, screen dito isa oh. Grabe na yun. Grabe na yun. Shoot it, man. Nice one. Agoy! Agoy! Putsa! Grabe na yun. Pinsan. Patay. Another dose. Naagaw na Agoy. Hindi, marunong mag-drive eh. Grabe na yun. Grabe na yun. Pumuwersa. Warning. Warning, warning. Oy. Warning 0, warning 0. Dalawa kayo. Diskarte. Sana, kumpletong team yan. Oh, may point guard. Kagoy. May ano. Agoy, Oh. screen ka. Ito na ho. Oh, oh. Grabe naman yun, pinsan. Oh, grabe. Oy. Grabe din talaga si Agoy. Last. Agoy. Grabe na yun. Agoy, shoutout mo na Agoy. Agoy. Yun oh. Putsa. Grabe.